kebaktianta enda, janah rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 244. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji ras termulia Kam, o Tuhan kami, Kam Bapa si melias ras perkeleng. Enggo temanindu kegeluhen kami i bas sada wari enda pe, Tuhan. Seh pe kami i bas paksa enda guna ngelakoken PJJ online i bas rumah pertotonNdu enda, Tuhan. Mari hadir Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan. Ajari kami anak-anakNdu, sinehken kataNdu i bas paksa enda. Gelah banci pe kari tangkas kerna kataNdu, kerna sura-suraNdu ndangi kami anak-anakNdu, Tuhan. Bage pe ndangi si ikut muat bagin i bas paksa enda pe, Tuhan. Bage pe ndangi perpulungen Runggun Tiga Baru si ikut i bas online enda pe, Tuhan, berkati ras pasu-pasu Kam ia. Janah pe Kam si mbukaken pinggelna guna ngangkai kerna kata enda pe, Tuhan. Maka banci pe arah enda erlajar kami tetap guna nandai kegeluhenNdu ndai. Endesken kami kebaktian kami enda ku bas tan Tuhan, i bas gelar Yesus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. I ja i bas ogenta i bas wari enda e me kap ibuat i bas Kuan-kuanen 13 ayat 1, bage pe Kuan-kuanen 15 ayat 20. Bagenda kata Tuhan man banta i bas wari enda. Anak si pentar ipergermetkenna adi bapana mereken ajar. Tapi kalak si meganjang rukur la nggit ngaku salah. I bas Kuan-kuanen 15 ayat 20, anak si pentar malem ate bapana ibahanna, tapi anak si lenge la ngergaken nandena. Terjeng jenda kata Dibata man banta i bas wari enda. I jenda kuturiken sitik uga kerna kuan-kuanen. E me kap kuan-kuanen enda e me kap kata ajar. Banyak belajar arah kitab Kuan-kuanen. Enda nuriken pengajaren Tuhan ndangi anak-anakna si tek. Uga kita enda seh man banta i bas wari enda. Selaku orang tua si pentar, tentu ia ngarapken anak-anakna uga maka mehuli, uga maka banci jadi panuten i bas kegeluhen, i bas jabu, bage pe i bas bangsa ras negara, terlebih-lebih i bas gereja. Jadi enda situhuna enda lebe man banta orang tua. Uga kita ngidah kekelengen Tuhan. Uga kita ngidah berkat Tuhan. Maka banci sisehken nandangi anak-anak. Adi kita pe selaku orang tua labo kita nandai Tuhan, Uga ninta nehkenca nandangi anak-anakta. Enda mustahil kal si terjadi. Jadi kadang kita bagenda, aku kuidah gundari bas dunia maya enda, melala kal kalak ulang tahun si iposting. Je ikataken, "Yah, takut akan Tuhan, nakku." Melalalah kata-kata Dibata si iucapken. Nyatana, si kuidah, orang tua sendiri pe tidak pernah mau mengenal Tuhan. Uga nina anak-anak takut dengan Tuhan. Contoh yang baikkah yang kita berikan man anak-anak ndai? La lit sada bagian pe kari contoh dirita ndai jadi panuten man anak-anak ndai. Jadi enda kuakap amin pe enda kata ajar man anak, terlebih-lebih i bas paksa enda ulang tahun Permata. Jadi enda berkaitan uga permatata guna ngikutken ajar orang tua. Tentu i jenda ituntut me uga anak enda megiken ajar orang tua si enggo ibereken Dibata. Ajar enda situhuna enda arah undang-undang Tuhan. I je nari banci kita erlajar. I je nari banci kita ercermin kai si payo si ibereken Tuhan. Berarti undang-undang ndai harus ialoken. Maka sieteh kebenaren si ibereken Dibata e, pentar kita arah e ngukurken kegeluhenta si ku depanna. La terjeng doni enda. Adi hanya terjeng doni enda, ya, doni enda enggo mesera, enggo latih, terlebih-lebih paksa enda. Kai kak ndo la lit kebiarenta. Ndarat pe enggo kita mbiar adi la ermasker. Ndarat pe enggo mbiar kita adi la kenca seh rumah ganti baju, cuci tangan, enggo man kebiaren. Enda me ertina sada permasalahen si sangat besar. Adi nai akapndu ate-ateta, ku ja ateta bebas bage. Gundari enggo terkungkung kita i bas kiniseran. I jenda kuukuri uga bangsa Israel ndarat i taneh Mesir nari. I jenda siidah uga perbeben kegeluhen i bas 40 tahun. Bagendam kita gundari berpacu bas doni enda. Bagaimana kita sampai ke tanah Kanaan yang baru? Adi la kita megenggeng, adi la kita erlajar arah kitab kuan-kuanen si ibereken Dibata kepentaren man banta. Enda kita harus memperjuangkan supaya kita sampai ke tanah Kanaan yang baru. Gelah kita selamat, la terjeng bagenda saja. Enda me ngenca banci si kuturiken i bas paksa enda, i jenda iendesken kami man pandita kami, gelah banci pe ia neruskenca. Bujur. Mejuah-juah man banta, selamat i bas ngikuti perpulungen jabu-jabu. Ras pe tetap kita bersemangat. Senina ras turang, alu temanta sekali enda mereken ajar. Kata mereken ajar enda, tentuna mereken penerangen, penjelasen ku bas hal si mehuli. Arah pengajaren ndai, kai kin idealna i bas ngajar ndai ntah pe i bas mereken pedah ndai, tentu i je la lan ituriken kerna orat nggeluh. E maka kitab Kuan-kuanen enda pe igelari e me kitab filsafat, ntah pe rusur ikataken e me buku pengajaren. Kerna pengajaren enda labo man anak-anak saja, tapi man kalak nguda, kalak si enggo metua, maka i bas buku ntah pe i bas kitab Kuan-kuanen enda, melala kal i je ituriken kerna hikmat. Tapi palas i bas hikmat ntah pe kepentaren ndai e me erkemalangen man Dibata. Kuakap enda banci kari sinen i bas Kuan-kuanen 1 ayat 7. Maka bena-bena kepentaren e me erkemalangen man Tuhan. Jadi intina, maka i bas pengajaren ndai, kai pe enda si lakoken, erpalaslah ku bas kiniteken. Terlebih-lebih i bas wari enda, i bas PJJ-nta sekali enda, ibuat i bas kitab Kuan-kuanen 13, Bage pe i bas kitab Kuan-kuanen 15 ayat 20. I bas Kuan-kuanen 13 ayat 1 nina, "Anak si pentar ipegermetkenna adi bapana mereken ajar, tapi kalak si meganjang rukur la ia nggit ngaku salah." Teridah i jenda e me perbedan kalak si pentar ras kalak si lenge. Kai ciri-ciri kalak si pentar ndai? Sada lebe dahndu, ia kalak si megermet. Megermet dalam arti dia mampu menyeleksi, mampu dia membedakan. Ipegermetkenna adi bapana mereken ajar. Nah, i jenda isingetken kata bapa, tentuna bapa e sebagai panuten. Bapa e, e me sebagai usihen. Bapa e ia punya sikap, ya, jadi partner, ntah pe jadi sahabat i bas rumah. E maka adina enggo idatken anak ntah pe keluarga, maka bapa e, e me sebagai bapa si usihen, lit i je kinigermeten anak. I bas megermet ndai nandangi ajar, ya. I bas ajar enda tentu melala kal pemetehta kerna ngajar. I bas pemeteh kerna ngajar enda ndai senina ras turang, melala nge enda kita sebagai nande ras bapa, situriken kerna orat nggeluh. Situriken kerna uga kin erdibata. Situriken uga kin kerna masa depan. Ertina i bas pengajaren ndai melala kal kita memotivasi anak-anak ntah pe seisi jabu, gelahna ia pe tetap dalanna i bas Tuhan. Bage pe tanda-tanda kalak pentar ndai nina bagenda, malem ate bapana ibahanna. Ertina e, i bas kegeluhenna menjadi berguna bagi orang lain. I bas kegeluhenna mampu ia ncidahken kiniulin man kalak si deban. Bage pe ituriken kerna kalak si lenge, e me kebaliken i bas kepentaren ndai. Adi kalak lenge nina meganjang rukur, la nggit ngaku salah nina. Kuakap apai pe kita enda dahndu, adina kalak meganjang rukur, labo siakap pas, labo siakap cocok. Kalak si meganjang rukur enda, maka ia ngenca iakapna pas. Bicara lit kin pe kelepakenna dahndu, la isadarina, la ia nggit ngaku salah bicara enggo ka kin pe itehna. Kalak si meganjang rukur ndai, maka keegoisenna pe sangat tinggi kal. E maka kalak si bage nina, la ngergaken nande, ntah pe la ngergaken nande bapa. Dage senina ras turang, adi enggo siidah ciri-ciri kalak si pentar, ciri-ciri kalak si lenge, tentuna arah kata sekali enda, arah e ka me kita rukur. Kai dage harus deba sibahan, nandangi seisi jabunta, nandangi anak-anakta. Adina sibandingken dahndu i bas kitab Ulangen, ya. Maka i bas kitab Ulangen 6 ayat 1 soh 9, i je pedah si ituriken Musa kerna ngajar man anak. Ajarkenlah anak-anakndu tupung kam paksa ngadi-ngadi, tupung paksa kam tayang, tupung paksa kam bas perdalinen. Ajarkenlah anak-anak kerna erkemalangen man Tuhan. Si ipesanken Musa enda, maka mengajar ndai tak pernah berhenti. Ya. E maka pengajaren enda labo arah berkata-kata saja. Kita dahndu megati bage ia, ngajar ning siata arah kata-kata saja bage. Tapi mengajar enda arah sikap kegeluhen. Ya. Kai si jadi panuten i bas kegeluhenta enda enggo jadi pengajaren. Kai si banci sibereken pe nandangi anak ataupun generasi, e merupaken suatu pengajaran. E maka senina ras turang, lit perayakenta guna mperdiateken ku bas isi jabu genduari. Ya, adi kataken lit perayaken, dahndu ermediate kita. Ya. I bas ermediate ndai, makana siidah i je kai si kurang, kai si perlu. E maka dahndu sebagai nande, bapa, la banci kita pe bosan. So banci kang bagenda dahndu, enggo melala situriken bage. Tapi la begiken anakta enggo kita bosan pe bage. Tapi ula kita bosan. Siingatlah makana si ituriken ntah pe si ikataken kita e erbuah. E maka lit piga-piga si jadi pengharapen man banta i bas kita mengajar enda ndai. Sada lebe dahndu, sipindolah gegeh man Tuhan. Sebab i je me gegeh, e me si igelari pe kepentaren. I bas sipindo gegeh kuasa Kesah Si Badia, sicidahken pe e arah pertoton, maka pertoton safat i bas tengah-tengah jabu e jadi sada keriahen ntah pe jadi sada kebiasaan. Sebab labo lit si metahat i bas Tuhan. Kuakap singet denga kesaksin sekalak nande, e me nande Yohanes Calvin. Maka kai si ikataken nande Yohanes Calvin, e me tokoh reformasi gereja. I bas menghadapi anak-anak si nterem, lit si gutul erbage-bage, tapi sekalak nande enda, ia punya jam doa. E maka ertoto ia, ipindona gegeh kuasa Kesah Si Badia. Maka anak si la terkatakenna ndai pe iubahken Tuhan menjadi abdina, menjadi pemimpin gereja, menjadi orang percaya, menjadi tokoh reformasi gereja. Nah, jadi, bagem i bas jabu ndai, lit nge perjuangenta kerinana, baik ntah kurang gia maun-maun siakap ulina i bas keadaan i bas jabu. Tapi i je, pertoton safat ndai, alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, Tuhan kap si nampati. Bage pe, i bas jabu ndai, sipindolah tetap kepentaren, dingen bujur bage pe adil i bas tindakenta ku tengah-tengah jabu. Kuakap i bas piga-piga waktu si lewat pe, tema PJJ-nta ula rayo-ayo. Nah, i bas ula rayo-ayo enda, maka ngidah i bas kerina dampar perbedaan ndai seri. Bage pe, i bas perbedaan ntah pe lit ka talenta-talenta si berbeda si sangat jauh kal i bas anggota keluarga, si ergai ia. Teridah pe kebujuren ras keadilen sebagai nande, sebagai bapa. Bage pe i bas jabu ndai, makana litlah komitmen, komitmen nande bapa, bage pe anak-anak. Adina i bas kitab Yosua, ya, Yosua sendiri bersaksi. Kai nina komitmen i bas jabuna, "Aku ras seisi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Nah, komitmen i bas jabu enda, ia pe menghargai, bage kam pe kita. Berkomitmen kita tetap erkemalangen man Tuhan. Seisi jabu, gelahna jabu ndai pe jabu si ipebaharui. Alu bage tentuna lit rusur kedekaten man seisi jabu. Sigejapken arah jabunta sekalak-sekalak pe ngidah uga belinna kuasa Dibata. Jenari i bas tema kecilta i bas wari enda nina, nehken pengajaren man anak i bas jabu. Dage ise kin enda si lebih terdekat i bas jabu? E me kita nande ras bapa bage pe anak-anak. Tentu i bas hubungen si terdekat enda, tetaplah kita mereken hal-hal yang baik. Mungkin i jenda kita ndai melala isoroti ntah pe ihimbau sebagai nande, bage pe sebagai bapa ataupun sebagai kepala keluarga. Tapi rikut pe ras anak-anakta untuk menyambut hari ulang tahun Permata enda. Bahanlah maka kiningudan jadi berkat bagi gereja, bage pe nandangi bangsa. E maka kalak si nguda e me jadi harapenta, em jadi kekuatenta pe untuk masa depan gereja bage pe keluarga. Enda me kata si sehken man banta, Tuhanlah si masu-masu kita i bas perpulungen jabu-jabunta. Amin. Ibuka kitab ende-endenta, e me kap nomor 374. Mari ras kita ertoto syafaat. O Tuhan Dibata, kami pe sebagai nande, sebagai bapa, melala kal pengajaren si ibereken kami, baik nandangi anak-anak, lingkungen, bage pe sangkep nggeluh. Tapi megati ka pe lanai lit gegeh kami. Ntah pe i bas pengajaren kami igejapken kami, lit si erbuah, lit ka si la erbuah. Tapi, o Tuhan, urapi babah kami berkata-kata, guna nehken kebenaren Tuhan, guna mabai seisi jabu kami tetap erkemalangen man baNdu. Jadikenlah anak-anak kami pe jadi kalak si pentar. Bahan maka anak-anak kami jadi keriahen nande ras bapa, si mereken kemalemen ate. O Tuhan, tetap itotoken kami, kerina nande bapa, jadi guru, nande bapa, ipakekenNdu jadi alatNdu. Bahan maka kerina pe anak-anak kami malang man baNdu. Ntah lit ka kin pe anak-anak kami si la megiken pedah Tuhan, tapi mulai i bas wari enda, kami kerina sehati sepikir. Tuhanlah si negu-negu anak-anak kami, ku bas dalinNdu, ku bas terangNdu. O Tuhan, pasu-pasu PJJ Korinti, kerina sehati sepikir, megegeh i bas kiniteken ras pengarapen. Bage pe itotoken kami, Pertua Bapa Mikel Tarigan. I bas paksa enda pe kurang sehat, daging kulana pe rusur igejapkenna lit si megatel, lit ia alergi i bas piga-piga hal, baik pangan bage pe udara. O Tuhan, Kam si menjamah pertua kami Bapak Mikel. Kam si mengangkatken sakit penyakit. Kamlah si menyembuhken ia. Bage pe itotoken kami kekelengen kami Nande Selia beru Barus. O Tuhan, bereken ia sehat. Angkatken kerina sakit penyakit. Gelah ia pe tuhu-tuhu sehat, ermalem ate. Kekelengen kami Nande Jordi beru Ginting. Kam si menjamah ia, Gelah banci pe kekelengen kami enda pulih sehat, banci ka ia erdalan, banci beraktivitas. Bage pe kekelengen kami Bapak Hans Ginting, i bas lit sakit penyakit i bas ia. Tuhan, mekuah atendu, Kamlah si mpepalem ia. Kamlah si erbahansa pe paguh kiniteken pengarapen. La lit si metahat i bas Kam, tapi kuasa kesembuhen Tuhan terjadi i bas ia. O Tuhan, kekelengen kami Nora Pendeta Paskaria, i bas paksa pemulihan, Kamlah dokter ajaib, dokter penyembuh. Kamlah si mpepalem ia, gelah banci ka mulih pe ku Kabanjahe. Bage pe itotoken kami, kerna dahin kami bas wari Minggu enda, penyerahen emeritus man diaken kami, Diaken Emeritus Asdiana beru Karo. O Tuhan, pasu-pasu dahin enda. Kerinalah banci mehuli i bas perdalanen, terlebih-lebih i bas pengabdian diaken enda, ngelai i bas tengah-tengah gerejandu. Jadilah enda jadi kemulian man Tuhan, jadi keriahen pe man kami kerina. O Tuhan, endesken kami pertoton enda. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya. Bujur, PJJ-nta enggo dung.